saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo wendee kwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩna ũkethya na nothokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 7 twĩ wa kana wa matukũ 6 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2026. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla wa MCA wa Emali, Mulala Nick Muthoka, nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikethĩwe na mĩtũkĩ kũmbũla ũla ũkũlũkya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa ũsakũani mũnene wa 2027. Aineena na aandĩki ma maũvoo, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana ve na ĩvinda ya kwĩana ya kwĩvanga na ĩtina ũlei ũyĩsa ũtangaasa ũla ũkũlũkya kĩvevelo mate na kĩvũvũ. O ta ũu Muthoka nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwosa kura kwa wingĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya mena yanya ya kũsakũa mũtongoi woo kũtongosya. Oyu syĩndũ ila syĩendee katika national level nĩ kana ĩla andũ mathi nzyĩma, kĩla mũndũ aendaa ũtee na ũtee na maikomanĩa vaa mbee. Wasisya Gachagua nĩwaendie kũya Central. Wasisya Sifuna nĩmaendie Western. Wasisya Kalonzo twĩ vaa Ũkambanĩ, aivĩvĩthya. Kwoou ĩla twoona Kalonzo Musyoka e vaa mũsyĩ, tũikone ati amekuja kulala, hakuna kitu anafanya. Hapana. Enda ethĩwe e na ũteti ĩla mesa kwĩkala mesanĩ, mimi nina watu wangu nimewaweka sawa. Kwoou nithyĩ tũtonya kũmũsũvĩa twĩ na ituĩ na ngũmbaũ ta Nick, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa Kalonzo ailika ayĩkala mesanĩ ĩya, nĩwekala vesa. Na andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũ name presidential, I don't support it. Nũndũ ona wasisya ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10, kula syĩ December. Kwoou nĩwe wanemiwe katika presidential candidate. Kwoou andũ aa mekwasya meũtũsukuma ma ngalĩko ĩya ĩngĩ, ma Kasongo meũtũsukuma mayasya twĩ name presidential candidate. Meenda kũvalany'a kyũthi. Kwoou Mũkamba tũketha na wasiwasi kũmanya nũũ ũla ũkeka ayĩka ata. Na Kalonzo nũkũsupport, ona akasya, "Huyu ni president, huyu ni president." Martha Karua ni, hata yeye anaitisha. Wamalwa anaitisha kiti pia. Kwoou, kĩla kĩvo, Kalonzo ndena tamaa, na nĩtwonie ũndũ wekie ĩngĩ ĩvinda ya Raila. A step down, mpaka a step kĩvĩla kya deputy president anenga Martha Karua. Nũũ ũtonya kwĩka ta kyu apart from Stephen Kalonzo Musyoka? Mbunge ya kaũntĩ ya Kitui nĩyamũvĩtũkĩthya MCA wa Mĩgwani Harrison Maluki, na ũla ĩngĩ nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu kũtw'ĩka kalanĩ mweũ kana clerk. Kũvĩtũkĩthw'a kwa Maluki kũka ĩtina wa kũthũngũlũlwa, amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Kitui mamũweta kwĩtha mũtongoi wĩna ndaĩa, mũĩkĩĩku na mũtongoi ũtonya kwĩkwatw'a. Recruitment for the position of clerk of the County Assembly. Motion moved by the Vice Chairperson of Kitui County Assembly Service Board, Honorable Jacqueline Kate Kalenga, and seconded by a member of the board, Honorable Muthama Musyoka Keti, that pursuant to the provisions of Section 13, subsection 1 of the County Governments Act 2012, Section 18, subsection 2 of the County Assembly Services Act 2017, as read together with Standing Order number 42, sub-standing order number 4, and Standing Order number 179, sub-standing order number 6 of the County Assembly of Kitui, this Assembly hereby adopts the report of the Kitui County Assembly Service Board on the recruitment for the position of clerk of the County Assembly laid on the table of the House on Tuesday, 4th August 2026, and the report is as read by the Vice Chairperson of Board, where the County Assembly Service Board recommends as follows, that pursuant to the provisions of Section 13, subsection 1 of the County Governments Act 2012, as read together with Section 18, subsection 2 of the County Assembly Services Act 2017, the County Assembly of Kitui adopts this report and approves the nomination of Mr. Harrison Maluki Mawia, holder of National Identity Card number 27XX574, for the appointment as the clerk of the County Assembly of Kitui on permanent and pensionable terms. Honorable members, as many of these opinions say aye, and as many of the contrary opinion say nay. Ovisaa mũnene mũveanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni, Doctor Ave Mulei, nĩwaendeea kũĩkĩĩthya kana kaunti ĩsu ya Makueni nĩyĩkĩte mawalany'o methĩanu kwaĩlya ũiiti kwa ene nthĩ. Ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ yĩkũvetanga ndivi sya ambulance nzikayonĩ sya kũsesea ene nthĩ kũlika ngalama sya ũkui ila inaĩ vo vau mbeenĩ. Doctor Ave aineena nĩwaĩkĩĩthya kana mũvango ũsu wĩ mwamba, kana wĩ mwamba na ũla wa kũũngamĩa ndivi sya masivitalĩ kwĩsĩla Mutula Care nĩ katĩ wa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmethĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ. Ai yu ambulance wawaa vaa, yu ndakĩtalĩ enda ũkũrifaa Kenyatta, vai silingi ona ũmwe waĩle kũĩva. Matibabu, hiyo ambulance imelipiwa na governor na deputy governor kutoka hapa kwenda Kenyatta, kutoka hapa kwenda kwa hospitali nyingine, hamutawahi lipa shilingi hata moja. Na governor alisema hivyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Kwoou kuma ĩtukũ 1 mwei wa 7, tũyaakolany'a kana tũyaaĩtya mũwau ona ũmwe Makueni silingi ona ũmwe ayenda ũrifaiwa athi sivitalĩ ĩngĩ. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana James Mwangangi, ũla nĩ mũteti kuma kũya Matũngũlũ, nĩwenda serikali ya katĩ kũlilikana kĩsio kya Matũngũlũ na kũete maendeeo, na mũno maendeeo ma malelũ. Mwangangi asya kana kĩsio kĩĩ kĩtiĩlĩtwe ĩtina mũno, ainengane ngelekany'o na lelũ wa kuma Ilovi kũthi Kangundo, ũla waweta wĩthĩĩtwe wĩ mũtheke myaka mingĩ na ũtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na mũno atandĩthya, vala ĩngĩ makuaa masaa maingĩ kũtambũka, o na mavinda maingĩ ngalĩ kwĩkĩka kana kwĩka mbanga lelũnĩ ũsu. Lakini Matũngũlũ, we are also left behind. Nĩkũlya nĩ kenda mũsumbĩ atũkonside kwondũ wa maũndũ ma development, kwondũ wa maũndũ ma malelũ, atũkonside. Na ĩndĩ tũisyoka tũsyaĩw'e maũndũ maitũ ma lelũ wa Kangundo Road. Now'o lelũ ũla ũtialĩte wĩ w'oka across the country, ũla umĩte capital city ũte highway, na lelũ ũsu wĩ kĩlasinĩ kya highway. Malelũ maitũ maingĩ ala me standardinĩ sya kuma syekĩwe lami, mathĩna amwe meũtũsumbũa kũũ ta ma malelũ elsewhere wa Central Province mekĩtwe lami myaka 30 nthelu. As from ta kuma 1992, 1994, Central Kenya malelũ maingĩ nĩmekĩiwe lami, kĩw'ũ nĩkyalikile kĩla vandũ vonthe, na nĩkũlya, nĩtwonete kuma twosa wĩyathi, mbaĩ ila iteũsupport vai kĩndũ ikwataa. Na nũndũ tũyĩasya it is our right, it is our constitutional right kũkwata maendeeo, but 'cause it has not happened before, tũyĩ expect oyu, lakini kwa oyu, kwoou nĩkũlya tũsisye atongoi maitũ, tũthũkũme vamwe na silikalĩ. Silikalĩ nĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Silikalĩ ĩla ĩngĩ ĩkooka, na ethĩwa ĩkooka, ĩkatwĩthĩa. Na ethĩwa tũkeeteela mpaka ĩla ithyĩ twĩĩmba tũkwete silikalĩ, nĩw'o tũkathũkũmaa silikalĩ, nĩtũtonya kũũmĩa mũno. Nĩtũendee na kũũmĩa mũno. Kwoou nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba, nĩkũlya andũ ma Matũngũlũ, tũkwatei silikalĩ kw'oko. Nũndũ o na silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo myaka 10 nthelu ĩneekie maũndũ manini mũno vaa Ũkambanĩ. In fact, silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo, mĩradi ĩla ĩneekie kũya national government nĩ nini kwĩ ĩla yu ĩendee na kwĩkwa nĩ Ruto. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Bandari kĩla kĩ kũya Mombasa nĩmakwata mavundĩsyo me mwanya kũkonĩa ũndũ ũsakũani ũtwaĩaw'a kwĩsĩla kũsakũa atongoi ma amanyĩw'a sukulunĩ ũsu. Mavundĩsyo ala matwaĩw'a me ngwatanĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Kwĩanana na mũnini wa director sukulunĩ ũsu, Irene Mugo, easya ĩseso yĩĩ nĩ kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene na kũvundĩsya amanyĩw'a ũndũ wa kũsakũana. It is quite timely, especially considering that next year we'll be having the general election for the country. We've also had an opportunity to sensitize them on good practices ikifika kwa mambo ya campaigning and voting, which we believe as youngsters and as Gen Zs, they'll be able to apply that next year. So we are happy and we wish the best candidate or the best candidates a good win. We are quite excited, especially on realizing that a number of them, they've never voted all the years, because they are barely 18, 19, 20, and therefore hii imekuwa a good opportunity ku offer civic education. We've been able to invite IEBC officials who have also helped us with sensitizing the students and the voters, ideally the ones who are voting this morning. Uchaguzi huu umekuwa kama kifungua macho kwa wanafunzi, kwa sababu wengi wa hawa wanafunzi ni mara yao ya kwanza kufanya uchaguzi. Ingawa tulikuwa na uchaguzi mwaka jana, lakini wengi hawakuwa. So wale wenye wapo ni mara yao ya kwanza, na hivyo tunauchukulia uchaguzi huu kama somo. Wanaweza kusoma jinsi uchaguzi unavyoendeshwa, maanake sheria tunazotumia hapa ni zile zile sheria za uchaguzi ambazo zinatumika katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hii ni kama civic education, ni kama voter education, na ni kama preparedness kwa hawa vijana wetu, ili ikifika 2027 watakuwa si wanagenzi tena katika masuala ya uchaguzi. I'm here for the election process. In the main election, it will help me in transparency, electing a leader that will help us as youths in making decisions and granting us the wishes that we want. In school, it has helped me to know the process of transparency, accountability, and leadership that needs youths leadership. Yes. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Nothokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mbee wa masquatter 600 kuma kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩmeũmĩsũva silikalĩ kũmanenga itheka sya kũtũa ĩtina wa mo kũnyamaa kwa mbee wa ĩlungu ya myaka 30. Masquatter na ala nĩ amemba ma Kamiti Forest Association nĩmaweta kana ngusanĩsyo sya makoani kotinĩ wa ĩũlũ wa kĩtheka kya eka 419 itumĩte manyamaa mũno. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Philip Kĩtavi yu mekũlya President Ruto, Minista wa itheka Alice Wahome, o ũndũ ũmwe na mbunge nene kũlikĩlĩĩla kũmina ngusanĩsyo isu. Tunaona kuna muhangaishano kati ya matajiri na sisi, na sisi hawa ndio uzao wa wale wazazi walipewa hiyo shamba, na hawa matajiri wametuhangaisha, wazazi wetu wengi wakaenda, sasa tukabaki watoto na wajukuu ambaye sasa ndio tunafuatilia hii shamba, na tungeomba serikali, sababu ina thibitisho, kila kitu inajua, shamba tulipewa na ikathibitishwa na kamati ya mbunge tumepewa. Tungeomba serikali iingilie kati. Waziri wa ardhi, wote wanafaa kurutiana na kujua sisi maskini tulipewa hii shamba, na ni matajiri tu wanatuhangaisha kwa kutupeleka pande hii na pande hii na kupuruka koti kupitia mbinu za pesa. Na tungetaka hata serikali itake kujua hao masquatter wao wanateteanga ni wakina nani. The squatters, we deserve that land because our parents were given by the late President Mzee Moi, because we need a place to stay and vile vile the same same land ni pale ambapo wazazi wetu waliweza kuzikwa, and hatuwezi enda mbali na wazazi wetu. So kama mimi siwezi enda mbali na hilo shamba, tunaomba serikali, walio wakuu katika serikali na the Ministry of Land, na vile vile president aweze kuingilia kati ili sisi the squatters, sisi ambao wazazi wetu walipewa lile shamba, tuweze kubenefit kutoka na lile shamba. Kusema ukweli, sisi tumesumbukana sana na hii shamba. Tumekuta wazazi wetu wakisumbukana na wengi wao hawako. Kuna watu ambao hata wamekufa tu, kunakuja kunakuwa na mzozo na mzozo, unakuta hata hao vijana wetu wanakufa, wanachapwa, mpaka pesa ya kukomboa nyumba kwa sasa hatuna. Si ni ukweli? Ni kweli.